tüüpe . Oma hooajal on juba oma 15 väravat löönud ja tegid seal ka . Ja teha trendi mitu tundi päevas . Need on professionaalsed varustused . Mitu väravat Inglismaal lõite? Ühe värava lõin. Kus kohas teie jalgpalli tee alguses oli? Noh, minu jalgpalli tee sai alguse Tallinna 32. Keskkooli kevalise tundides. Mis tunne on väga Eesti koolise värava? Sõike uhke ja väärikas tunne. Väärikas. Aitab küll. Take it in, but don't look down. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting this hard, eh? The whole